semua yang hadir pada malam ini mendapatkan ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tidak mengatakan amin, tidak mauji. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hadirki anne bangngia, minimal ada empat tujuan atau manfaatnya. Apa itu? Yang pertama, kita hadir malam ini, kita hadir bertakziah, menghibur, menguatkan keluarga. Mudah-mudahan mampu bersabar atas musibah yang menimpa mereka. Nakana Na'bia, "Man azza musaban falahu mitlu ajrihi." Barang siapa yang takziahi tetangganya, satu kampungnya, saudaranya yang tertimpa musibah, maka dia akan mendapatkan pahala yang sama seperti pahala yang didapat oleh orang yang tertimpa musibah itu. Pammate lompona anjo pahalana punna niakki hadere' anghiburki antu sumpaeng sari'battanta natabaya musibah. Makanya punna nia' sari'battang julu agamata ammoterang, apalagi tu lalang jinrinni ri pa'rasanganta, usahakan hadirki ri acara takziana. Apa saba'na? Karena sallang se're wattu, mau tidak mau, pasti katte tosseng nitakziai. Sallang se're wattu, erokki yareka teaki, pasti katte langngalami nikanaya kamateang. Nanti di hari kemudian, Bapak Ibu, sekelompok manusia, sekelompok kaum, Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan penghargaan kepadanya. Bagaimana bentuk penghargaan Allah kepada mereka? Allah yang langsung turun tangan pakaikan mahkota di atas kepalanya. Siapa mereka? Mereka adalah orang-orang yang rajin takziah sewaktu hidup di dunia. Bayangkan punna Karaeng Allata'ala assareki penghargaan. Kira-kira Pak Presiden saja langsung ke Kabupaten Je'neponto, nasare penghargaan Bapak Kepala Desa Datara, kira-kira sanna' sikali rannuna, sanna' sikali gembiranya. Nampapi rupa tau assareki penghargaan, sanna' sikali sannanta, sanna' sikali gembirata. Lalu bagaimana senangnya kita, gembiranya kita, Bapak Ibu, jikalau yang memberikan penghargaan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ma min mu'minin yu'azzi akhahu bi musibatin illa kasahallahu ta'ala min hulalil karamati yaumal qiyamah." Barang siapa yang takziahi saudaranya yang tertimpa musibah, maka nanti di hari kemudian Allah akan pakaikan mahkota di atas kepalanya. Mudah-mudahan ikatte aseng hadereka anne bangngia, sallang ri allo ri bokona Allata'ala, di akhirat nanti, di padang mahsyar nanti, anggappa ngasengki penghargaan, napakekangki mahkota Karaeng Allata'ala ri allo ri bokona. Amin ya rabbal alamin. Ganna' ruana, niakki hadere' anne bangngia, kita datang mendoakan almarhum tau toaku anne, Bapak Haji Lahamuddin. Karena di antara perkara yang ditunggu, hal yang ditunggu oleh almarhum adalah doa kita semua. Jari pappala' doangangi. Apa nakana Na'bia, "Idza hadartumul mayyita faqulu khaira, fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun." Na punna niakko hadere' ri balla'na antu tau matea, maka ucapkan kata-kata yang baik. Rua punafsirang ilalanna anne haddisika. Ia angkanai balla'na tau moteranga iami antu ia le'baka napammantangi ri attunna attallasa'. Nia' to pendapa' angkanai balla'na antu sumpaeng tau matea iami antu kuburanga. Nabi ajarkan, ucapkan kata-kata yang baik. Ucapkan kata-kata yang baik. Kata-kata yang baik nipammacangi pappala' doang, nipammacangi sikki'-sikkiri', nipammacangi talakking ri tompo'na kuburu'na. Apakah Nabi pernah ajarkan, perintahkan angkanaya bajiki nipappala' doangang antu sumpaeng tau matea? Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam salama' tallasa'na, punna le'baki naawang sumpaeng antu tau matea, ammentengi ri kuburu'na antu sumpaeng tau moteranga. Nampa apa nakana Nabia, "Istaghfiru li akhikum, fa innahu, wasalu lahu bit tatsbit, fa innahul ana yus'alu." Pappala' doangangi anne sumpaeng tau niaka irawa kuburu', supaya apa dosa-dosana niaki napopporang Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Doakan supaya diberikan keteguhan, karena sekarang dia sementara ditanya. Jari Nabita langsung amparentangi antu sahabaka untu' ampappala' doangangi antu tau matea, tarawaya ri kuburuka. Jadi akkulle nipappala' doangang itu, "Allahummaghfir lahu." Akkulle tongi nikana, "Allahumma sabbithu." Ya Allah, ampuni dosa-dosanya. Ya Allah, berikan keteguhan kepadanya. Jadi, pappala' doangangi. Banyak caranya mendoakan. Punna tenaki angngisseng appappala' doang kamma anjo sumpae, akkulle tonji nikirimkan suratul Fatihah. Punna tena, kikana tena nannaro surah Al-Fatihah, lalu kenapa ketika kita sholat jenazah, di takbir pertama kipammacangi surah Al-Fatihah punna tena narus antu sumpaeng baca Fatihata? Jadi doakan khusus andi-andikku, anak dari almarhum orang tua kami ini, Bapak Haji Lahamuddin, jangan hanya waktu baru-baru meninggal kipappala' doangangi anne tau toata. Termasuk katte hadereka anne bangngia, jangan sampai niallepi hari-hari tertentuna anjo tau toata nampa kipappala' doangangi. Niallepi 7 allona, 10 allona, 40 allona, 100 allona, 1 tahunnya, baru kita doakan. Padahal selama tallasatta empo ri tompo'na anne linoa, paling baji'na setiap le'bakki assambayang, kipappala' doangangi antu sumpaeng tau toata. Kipappala' doangangi. Minimal kirimkan suratul Fatihah, bacakan tiga kul, mangeki siara ri kuburu'na. Biasa kajarang ri wattu kamma-kammaya anne sipa'gang ana'-anaka, napappala' doangang tau toana. Punna nia'ki ammoterang tau toana sumpaeng sikali sitaung. Le'ba'pi tau a'lappasa', nampa manna siarai napappala' doangang tau toana. Itu pun batena pappala' doang, seakan-akan tena naserius tudu, kappoto-potoi ronjo ri kuburuka. Nampa napantama ri Facebooka, "Akhirnya kau telah mendahuluiku, Bapak." Orang tua tidak butuh postingan kita di media sosial. Yang dibutuhkan adalah doa. Kipappala' doangangi. Minimal kibacakangi sumpaeng surah Al-Fatihah. Bacakan Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Jadi minimal ianjo nibacaki punna mangeki azziara kubur. Bacakan Al-Fatihah siagang tiga kul. Tekamma bainea ri bawakku, kipahammika? Kipahanji? Jangan sampai salah pahangi, appappala' doang ri tompo'na kuburuka, apa nakana? "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas." Salah pahang anjo arenna, Pak Desa, punna kamma. Salah paham. Jadi itu yang kedua, kipappala' doangangi. Ganna' talluna, kita hadir ini malam, yaitu kita hadir menyambung hubungan silaturahmi. Menyambung hubungan silaturahmi itu diajarkan juga oleh Nabi. Apa nakana Nabia, "Inai-nai ke'naneng ero' nilomo-lomoang dalle'na, siagang nila'buiang umuru'na ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, falyasil rahimahu." Nia' lalo nasambung sumpae hubungan passari'battanganta. Jadi sambung hubungan silaturahmi. Manna heba' sambayanna sumpaeng se'rea ke'naneng, bangngi-bangngina assambayang tahajju', rajing assambayang barajama' ri masigika, tiap pekan tamma' nabaca Al-Qur'an 30 juz. Tapi biasai assimusu-musu, biasa natappu' hubungan passari'battanganna. Apa nakana Nabia, "La yadkhulul jannata qati'ur rahim." Tau kammaya tena sikali-kali nantama' ri suruga. Mesti kibajiki tongi hubunganta mange ri paranta rupatau. Nia' se're hadisi, ini hadis sahih. Narampe Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Udzibat imra'atun fi hirratin sajanatha, hatta matat qad dakhalat fihan nar, la hiya at'amatha wa saqatha, id habasatha wa la hiya tarakatha ta'kulu min khasyasyil ardi." Nia' se're baine pasambayang tattara', tenaja nale'ba' a'gusi. Tenaja pagusi anrinni? Tenaja? Oh, tena mangaku. Tena tonja nabiasa anroko' kanre jawa punna mange pa'bunting. Bangngi-bangngina assambayang tahajud, memperbanyak ibadah kepada Allah. Tapi ternyata anne baine pasambayang tattaraka, kale'bakanna nisessai rawa neraka. Apa kesalahannya? Mengikat atau mengurung seekor kucing. Bayangkan, seekor kucing saja disakiti, seekor binatang saja disakiti. Seorang ahli ibadah, seorang pasambayang tattara', nisessai rawa ri naraka. Lalu kira-kira bagaimana marahnya, larrona Karaeng Allata'ala mange ri katte, punna atinna paranta rupatau kipa'ri-pa'risi'? Banyak orang saya jumpai, bahkan sesama pengurus masjid, Tidak baku bicara, pengurus masjid. Bayangkan. Karena apa? Beda ide kalau ada rapat. Bahkan le'ba' nia' nacarita anjo agangku, Pak Desa, nacaritayaku, apaka annabayare katina. Imamna siagang ketua pembangunan, tena nasiagang bicara. Imamna siagang ketua pembangunan masjid tidak baku bicara. Suatu ketika, anne Pak Imam punna ammimpingi sambayang barajama, biasa tongi hadiri anjo ketua pembangunan ri boko. Punna nakana anjo imam ri dallekang, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Tena naamin anjo sumpaeng ketua pembangunan. Apa saba'na? Buat apa kuamingkang? Musungku ri dallekang. Manna kuamingkang tena natarimai. Suatu ketika nalangngereki anne imanga. Karena punna le'baki maca Fatihah tena naamin anjo musunna ri boko, ketua pembangunan. Apa nakana Pak Imam? "Sangga mako. Punna mange ri dallekang jari imang, punna nia' pangngumpu kubaca, na ilalanna pangngumpuka nia' arennu kang arenna anne, musunna ketua pembangunan Daeng Musa." Musa arenna, tena nasa'buki punna ngalle pangngumpu, ilalanna pangngumpuka nia' arenna Musa. Jari punna narapiki anjo pangngumpu surah Al-A'la, kan ayat terakhir itu pakkua, nia' aya', "Suhufi Ibrahima wa Musa," tena nakanai, "Suhufi Ibrahima wa Musa." Apa nakana? "Suhufi Ibrahima wa uu." Pasambayang panra' ja punna kamma batena. Tapi insya Allah ri kamponta tena nia' tau pakamma. Sesama pengurus masjid, tena nia' bese'-besere. Amin ya rabbal alamin. Nialle to le'ba' kugappa anjo, tapi teaji rinni ri Jeneponto, tau ri Pare-Pare. Karena tidak sepaham dengan yang punya masjid, a'bantungi masigi ri ampi'na. Iantu masigi, kana-kana Pak Desa besok mau ke Polewali. Sebelum kirape kenjo jembatan Sumpang, dia antu masigi rua. Kira-kira ruaji balla' angngallakki. Anjo karena beda perbedaan, beda pendapat. Ruaji balla' angngallakki, anrenne na masigi, anjo rinne masigi. Jari le'baka se're wattu maca khutbah ri anjo masigi salloa, kukana, "Ngapa tena seng ana'-ana' ja hadiri'?" Tena naganna 10 tau lompo. Ternyata nalle jamana anjo masigi berua. Kabajiki ponari'na, setiap hari Jumat a'bagi nasi dos. Sementara anne masigi salloa tena nasi dosna. Jadi teaki nakke ero' sikodi-kodi, manna pole heba' sambayanta, le'leng anne abanta napakamma su'ju'. Tapi biasaki sikodi-kodi mange ri paranta rupatau. Apalagi punna nia' pemilihan umpamanya, jangan sampai karena beda pilihan, seumur hidup tidak baku bicara. Anjo pemilihanga biasa-biasaji punna beda taua. Beda pilihan itu adalah hal yang biasa. Politik itu bersifat sementara. Sementara passari'battanganta itu selama-lamanya. Harus kita jaga betul itu. Makanya dua hal yang menyebabkan orang baku beser-beser itu. Uru-uruna beda pendapat, ganna' ruana beda pendapatan. Iya, pertama beda pendapat, ganna' ruana beda pendapatan. Tetanggana nai' dalle'na, dia dangngala' ulunna. Nakana anjo tau biasaya accarama kulangngere', tetanggana ammalli kipas angin, ia tapputara'. Tetanggana ammalli AC kulkas, ia kedinginang. Tetanggana ammalli motor beru, ia ammarrung. Tetanggana ammalli oto, ia ammalli semeng. Ngapa naki ammalli semeng? Nakana, "Nappareka polisi tidur dallekang ballakku supaya ammalo anjo otona ta'runtang-runtangi naliba panra'." Tau panra' mantong atinna punna kamma. Ikatte baine-bainea ri boko tenaja musuntaka? Tenaja? Tena hadere'? Kemudian yang keempat, kita hadir pada malam ini, kita hadir mencari iktibar. Apa anjo nikana iktibar? Pelajaran, hikmah. Hikmah apa yang kita dapatkan? Yang pertama, lewat dakwah seperti ini. Ganna' ruana, angngalleki hikmah pappilajarang lompo punna nia' sari'battang julu agamata ammoterang. Sallang se're wattu nakamma tonga. Suatu saat saya akan seperti itu juga. Maeki ngantara' jenazah ri perkuburanga, jangan hanya sekedar lihat-lihati itu jenazah, tapi angngalleki pappilajarang. Suatu saat saya akan dikasih turun juga di situ. Supaya apa? Muncul kesadaran. Kesadaran apa? Mallaki sibombe-bombe, simusu-musu. Mallaki angngalle barang-baranna taua padahal kisadari tea nakke anne pata. Mallaki ambu'buki canggorenna taua punna maluki ri tangkasa'na. Sehingga ada juga motivasi untuk melakukan ibadah kepada Allah. Inilah makna hadis Nabi yang mengatakan, "Kafa bil mauti wa'idha." Cukuplah kematian sebagai pelajaran besar kepadamu. Na tau jaia pangngu'ranginna mange ri nikanaya mate, iami anne nakana Na'bia tau tojeng-tojeng ri ma'nassana nikana tau cara'de'. Jari anjo nikanaya tau cara'de' nakana Na'bia, teai tau punna anggappai anatta ranking 1 ri sikolana, anggappai juara 1 punna nia' pertandingan, nia' barang-barang panra' nakulle naissengi naparakai, kita katakan itu orang cerdas, orang pintar. Bukan. Yang dimaksud Nabi orang cerdas itu adalah orang yang banyak ingat mati. Tau jaia pangngu'ranginna mange ri nikanaya mate. Al-kais man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Nikanaya tau cara'de' nakana Na'bia, dia senantiasa banyak ingat mati dan dia mempersiapkan bekal yang banyak, bekal yang cukup untuk menghadapi hari kematiannya itu. Attallasaki ri tompo'na anne linoa sinampe' duduji. Ini almarhum nia'mi ri akhirat. Seperti bangun tidur, ih, ternyata nia' mapale ri akhirat. Dan kita semua akan seperti itu, sebentar sekali kita hidup. Nakana Na'bia, rata-rata umuru'na ummakku empo ri linoa baina sittina wa sab'in, 60-70 tahun. Biasaji nirampe ri dallekanta ngaseng, angkanaya siallo ri sesena Karaeng Allata'ala 50.000 tahun menurut hitungan kita. Fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfa sana. 50.000 tahun menurut hitungan kita, satu hari menurut hitungan Allah. Jadi punna usiata ri tompo'na anne linoa 60-70 tahun, berarti sebenarna empoki ri tompo'na anne linoa tena niganna sijang. Tidak sampai 1 jam hidup di dunia, sebentar sekali kita hidup. Sebentar sekali kita hidup. Nattallasaki ri allo ri bokona Karaeng Allata'ala, teai nikana 60-70 tahun, teai nikana sibilangngang tahun, teai nikana 1000 tahun, bukan miliaran tahun, bukan triliunan tahun, tapi selama-lamanya kita hidup di sana. Dan kehidupan kita di akhirat, selamat atau tidak, surga atau neraka, bahagia atau celaka, itu sangat ditentukan oleh hidup yang sangat singkat di alam dunia ini. Sinampe' dujaki tallasa'. La'bu dudumi umurutta punna nia' sibilangngang taung. Punna anrinni kapang ri kamponga, Pak Imam, bisami dihitung jari punna nia' tau sibilangngang taung umuru'na. Sibilangngang taung. Punna 200 taung tale'bakka nakke muntulu', umuru'na umma'na Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamma-kammanne, umuru'na 200 taung. Punna anrinni ri kamponga tale'bakka langngere' pada sanna umuru'na 200 taung. Atau kukuta'nangki katte jamaya, kira-kira erokki ammantang ri tompo'na anne linoa 200 taung? Erokki ka? Ngapa nakitea? Nambah-nambah dosa. Ngapa naikkulle nambah-nambah dosa? Betul itu, nambah-nambah dosa. Punna bilangngang taungmo tau umuru', ka tea mengkana sibilangngang taung ta 80 taung umuru'na. Bayangkan, biasa anjo tainna nakana onde-onde. Niparutusu' baji'-baji' ri ana'na, nisare kanre ilalanna sialloa ta pillimang. Nanganja accaritaya mange ri ampi-ampi'na. Bosang makapang nacini' attallasa' anakku. Apa naikana bosangi nacini'? Nia'ma siminggu tanasare kanre. Padahal baru-baru habis tiga piring. Jari tena tonja matu-matunna punna sala duluki empo ri tompo'na anne linoa. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Sallo duluka ammantang ri tompo'na linoa, kaliang kembali jadi ana'-ana'. Nalle anne akal sehatta Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya usia yang produktif itu, usia yang bagus itu 60-70 tahun dan dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Kamma sumpaeng narampea Pak Desa, anne tau toaku almarhum Bapak Haji Lahamuddin. Jai sikali matu-matunna mange ri paranna rupa tau. Banyak orang yang merasa kehilangan. 10 orang saja bersaksi dia orang baik, selamat dari siksa kubur. Bayangkan, bukan hanya keluarga terdekat yang menangis dengan kepergiannya, tapi yang kenal akrab dengan beliau, yang akrab dengan beliau, punna naruntuki nawa-nawa anjo, bagaimana dekatnya dengan beliau, biasa assulungi je'ne' mataya. Biasa assulungi je'ne' mataya punna ninawa-nawa anjo kabajikanna. Mudah-mudahan almarhum ini dijadikan kuburnya taman-taman surga. Amin ya rabbal alamin. Jadi katte anne namanya tongi jageng joring. Sinampe' duru jaki' empo ri tompo'na anne linoa. Makanya ikatte hadereka anne bangngia punna umpamana umurutta nia'mo anjo 60 taung, teamaki tuli pikkiri anjo nikanaya pakkalinoang. Tiap hari sangnging lino napikkiri, doe', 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 doe'. Siapami doe' kugappa anne alloa? Nakaluppai, kira-kira bokong lakuerang andallekang mange ri Karaeng Allata'ala, tassadiami areka tena? Nakaluppai. Na biasa kajariang anjo, nia' ke'naneng umuru'na la'bimi 60 taung. Manna bukkulenna anjo a'garesemi. Tallu mami giginna, nasawalaki naika ri motoroka. Bukannya rajin ke masjid sholat berjamaah, sanging annulakki mange-mange acara. Adakah acara malam ini? Adakah janda pirang? La'bi 60 taung umuru'na, boya janda pirang, Pak Desa. Ngapa naki makkala' jai janda pirang ri kamponta ka? Punna nia' maki ri akhirat, manna la'busuki anne je'ne' matanta, ero' ammotere' ri tompo'na anne linoa, tidak ada lagi kata kembali. Narawa maki ri kuburuka. Manna kikana, "Oh, Karaengku Allata'ala, poteranga ri lino, Karaeng, kukaluppai kuerang amala' sambayang barajamakku." Tenamo nasare kesempatan Allata'ala. Punna bulang Ramadan, biasa kutto puasa, Karaeng, poteranga ri lino, Karaeng, ero' ma' rajing puasa, Karaeng. Kambani-bani anne bulang Ramadanga, Pak Desa. Makanya nia' antu pappadoang najariangki Na'bia supaya akkulleki sibuntulu' antu sumpaeng bulang Ramadanga. Punna antama' bulang Rajab, bulang Sya'ban, paka'jaiki pappala' ri Allata'ala. Mungkin jamaah yang hadir sudah hafal itu doa. Allahumma barik lana fi, jai, fima razaqtana. Doa pangnganreang juga iya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. O Karaengku Allata'ala, kisare abarakka' ilalanna bulang Rajabka, bulang Sya'banga, siagang kipassibuntuluka bulang suci Ramadan. Kenapa kita minta kepada Allah supaya berjumpa dengan bulan suci Ramadan? Karena umma'na Na'bita jai tau moterang punna antama' bulang Rajab siagang bulang Sya'ban. Jai tau moterang. Supaya akkulleki sibuntulu' anjo sumpaeng bulang Ramadanga, kita banyak baca doa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Mudah-mudahan ikatte aseng hadereka anne bangngia, niaki assibuntulu' bulang Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Jadi punna rawa maki ri kuburuka, tenamo nakkulle motere' ri tompo'na anne linoa. Assisalai punna ri tompo'na anne linoa, erokki mange ri tampa' takziah anne. Baru 20 langkah tinggalkan ballatta, rumata, nampai kiu'rangi, kukaluppai kuerang HP-ku. Akkulle injaka ammotere' angngalle HP-ta. Kukaluppai songkokku. Akkulle injai ammotere' ri ballatta angngalle sumpaeng songkotta. Itu kalau di dunia, tapi punna ammoterammo taua, kita sudah berada di alam kubur, berada di akhirat, tidak ada lagi kata-kata kembali ke dunia. Makanya usiata ini manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Sebentar sekali kita hidup. Manfaatkan. Kipakabiasa anjo akkana-kana bajika, garringki, sanging kana-kana baji' massulu' ri bawata. Teamaki sanging kana-kana omma, sanna' sikali pa'risi'na kusa'ring amma, alle tomma nene. Punna garringi, mestinya punna garringki taua, apa nakana Na'bia? Inai-nai sumpaeng ke'naneng garring, nampa nabaca anjo sumpaeng sikkiri'na Nabi Yunus, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Arba'ina marra, ping 40 nabaca ri wattu garrinna. Jari anne kipakayaki baca punna niakki garring-garring. Kemudian ammoterangi, famata fi maradihi dzalik, na ammoterang sumpaeng ri antu garrinna, maka dikategorikan sebagai orang yang mati syahid. Makanya punna niakki appisa-pisa'ringi, teamaki kana, "Omma, udi di kodong, udi di pa'risi kusa'ring." Kamanna pole kunrareng tetapji pa'risi kisa'ring. Perbanyak zikir, utamanya sumpaeng doanya Nabi Yunus, zikirnya Nabi Yunus. "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Dan kita semua yang hadir ini berharap saat datang ajal, assulu' ri bawata kalimat la ilaha illallah. Se'rea ke'naneng ammoterangi tergantung kebiasaanna ri wattunna empo ri lino. Mautun nas fi adatihim. Se'rea tau ammoterang tergantung kebiasaanna ri wattunna empo ri lino. Punna tau biasa bala'-bala' motor, biasa moterang intu sementara a'bala'-balaki motor. Punna tau biasa mange ammekang, nia' anjo papekang rawa ri Pare-Pare, punna karoeng ammekang, mate ri pammekanganna. Tergantung kebiasaanna. Punna tau biasa ngaji, nia' anjo ri Facebook, qari, tau biasa ngaji. Sementara nabaca Quran, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala," ternyata moterangi. Tergantung kebiasaanna. Kamma tonji tau biasa ceramah, biasa moterangi sementara ceramai. Nia' anjo agang ri Maros napau. Napau anjo aganga nakana, sementara ceramah namate. "Wah, ngapa nakkulle?" Nakana, "Nakontaki bawana mae." Tergantung kebiasaanta. Makanya punna akkana-kanaki anjo, iaminjo baji'-bajika. Kipakabellami anjo kisa'rang anjo apa, kongkong, tedong, ngore, apa poeng? Ka'bulampe, ka'bulamma. Biasa nia' ilalanna ri se'rea balla' sangnging anjo kana-kana takamma-kammaya suri bawa'na, ka'bulampe, ka'bulamma. Manna jai pa'ja anjo sumpaeng ganganna bainenna, ka'bulammaji sulu' ri bawana. Baine apaja sallo maki' siagang tena nangngisseng pallu gangang baine ka'bulammaka. Sanging ka'bulamma. Nia' angkanre lamung-lamunna, nakanre olo'-olo'. Nakana, "Naiji kala olo'-olo' takamma-kamma nakanremi isseng lamung-lamungku ka'bulampeka." Sanging anjo sulu' ri bawana. Saya yakin galesa atinta punna kisa'rangang anjo kalimatka. Kata-kata yang tidak pantas. Mesti anjo punna nia' angkanre lamung-lamunta, kiikhlaskangi. Tau ngallei olo'-olo' angkanre, kiikhlaskangi, akkulle anjari sidakka. Dihitung sebagai sedekah, punna nia' kiikhlaskangi. Manna poeng larroki, tetap tena nammotere' antu sumpaeng lamung-lamunta. Mending kiikhlaskangi, anggappaki pahala lompo ri sesena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi anjo sumpaeng kata-kata tidak baik, tidak usah kita sering ucapkan. Appalaki doe' nana, "Bapak, kisarea doe'." Nakana, "Anu apa doeka, ana' ka'bulamma?" Nakana, "Ero' malli basso rommangku, Bapa' ka'bulamma." Kan ia tonji ngajari anjo ana'na, biasami langngere' ka'bulamma ri bawana. Sanging ka'bulamma sulu' ri bawana manna garringi, "Udidi, alle tomma, pa'risi kusa'ring anne ka'bulammaka." Nakana ganna, "Lamato kang ka'bulamma." Nakana, "Lamattoja kapang anne ka'bulammaka." Nikamallakkang punna battu a'jalatta, ia sulu' anjo ri bawata. Makanya kipammari anjo kana-kana kammaya. Nakana anjo keluargana, "Bacako, la ilaha illallah." Apa nakana? "Ka'bulamma. Ka'bulamma." Kan ia biasana. Paling bahaya punna rawa ri kuburuka nikuta'nangi ri malaeka' Mungkar Nakir. Naerang palu-palunna Mungkar Nakir. "Woi, man rabbuka? Inai karennu?" Ambulingkasa' nakana, "Malaeka' ka'bulamma jeka." Wattumpa wangka-wangka. Anggappa mako palu-palu 99 sulapa'na punna malaeka' nupakkanai ka'bulamma. Mestinya itu kipakajaiki baca kalimat la ilaha illallah. Mempo-mempoi kammanne lalang atinta, la ilaha illallah. Attinro-tinroki ri ballatta, la ilaha illallah. Ajappa-jappaki mange ri kokonta, ri galunta, la ilaha illallah. Pak Dewang, hadiriki anne bangngia. Anne Pak Dewang, saya juga kenal beliau waktu kusikola ri Ci'nong. Biasa naservis HP-ku. Ya. Jadi, saya kenal beliau, beliau ini orang amanah juga. Orang amanah. Pak Agus, ya. Tapi dari dulu sampai sekarang kan mati naminra tanja'na. Bahkan tambah gambar aja. Jari kipake biasa anjo kibaca kalimat la ilaha illallah. Utamanya, punna nia' antu sumpaeng keluargata, ero'mi ammoterang, tuntun dengan zikir la ilaha illallah. Lakkinu mautakum la ilaha illallah. Ajari tuntung orang yang mau matimu dengan zikir la ilaha illallah. Di mana dituntun? Telinga kanannya, dekat-dekat di situ. Punna nia'mi sakarat, anjo nikanaya sakarat, lamate dudumi, ambanimi matea ri ia. Nikana sakarat. Tekamma ciri-cirinya tau sakarat ka, ambani kamateanna? Punna anne sumpaeng rantulinna andompimi. Daun telinganya tidak mekar lagi, daun telinganya sudah layu. Anne batang hidungnya, batang ka'murunna a'bengko'mi. Selama ini lancar caranya menyebut huruf R, tenamo nangisseng anynya'bu huruf R. Nakana biasaya kilangngere' bodomi lilana. Badi-badimi kamateanna. Apalagi punna poso maki cini', bani mate aria. Apalagi ta sige nai' matanna kammanne, nituiki matanna, hof, tena nappidu-pidu, berarti ambanimi kamateanga ria. Mingka punna nai' matanna kammanne, Pak Desa, nampa kituiki, hof, nabalas jaki, hof. Berarti waspadaki, Pak Desa. Jangan sampai salah cabuki malaikat maut. Manontong kalimat la ilaha illallah, takkulle tongi nipassa taua, bacako la ilaha illallah. Bacako la ilaha illallah, bacai la ilaha illallah. Punna tena nubacai, napalu-palukang malaekaka irawa kuburu'. Takkulle nipassa, pelang-pelang, besar suarata. Punna kituntungi kalimat la ilaha illallah, anjo le'ba' ri tolinna, kiniakkangi apa anne sumpaeng kusa'ranga, kuucapkanga, annarrusuki antama' ri atinna anne sumpaeng tau kutuntunga. Insya Allah punna tau nia' mantoang tu tappa'na ilalang atinna, apalagi najagai sambayang lima wattunna, naissengi nabaca kalimat la ilaha illallah. Napa jaminanna Na'bia? "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa orang yang akhir hayatnya naissengi nabaca kalimat la ilaha illallah, suruga antu empoanna. Pammati lompona balasanna Karaeng Allata'ala punna di akhir hayat kita, niassengi nisa'rang anjo kalimat la ilaha illallah. Makanya dari sekarang kipakajai anjo kisa'rang kalimat la ilaha illallah. Punna parallu di mana-mana angngerangki tasbih kammanne. Manna lampaki ri tau pa'bunting katte bainea, angngerangki tasbih. Saya yakin, Pak, kua punna baine mange ri tau pa'buntinga nangngerang tasbih kammanne, malla'-mallaki naroko' kanre jawana taua. Mereka hanya disibukkan zikir. Ikatte poeng bapa'-bapaka, jamaah yang hadir, punna angngerangki tasbih kammanne, assisala sikkiritta mange ri Karaeng Allata'ala dibandingkan kalau tidak bawa tasbih. Mingka kamma-kammanne, Pak Desa, biasa kajariang, sipagang jama'aya, otonaji nasare tasbih. Ya, anre nammake tasbih. Otonaji nadoleng-dolengi ri dallekang. Ya, kammanne gayanaji. Nampa ia tale'bakkang make tasbih. Tapi tena tau kammanne hadere' anne bangngia. Punna nia' tersinggung berarti ia nataba. Ikatte ammake tasbih dalam sehari paling kurang sekali mi antu pisseng sa'buki baca kalimat la ilaha illallah. Mangka biasa nia' ke'nang tenapa naganna sibilangngang a'lao-laomi. Padahal tenapa na'loa-loa. Tenapa naganna sibilangngang a'lao-lao toje'mi. Punna nabaca kalimat la ilaha illallah, accini'-cini' pelleng, tallung jang, tena na'lao-lao. Tena nata'dodo', saking semangatnya. Memang kamma-kammanne sipagang ummaka. Punna a'bicara agamai taua, kadang liba ta'dodo', liba bosang. A'bicara linoki, libai bosang, libai ta'dodo'. Makanya satu pelajaran besar yang bisa saya ambil dari tatoaku almarhum Bapak Haji Lahamuddin. Punna assibuntuluka, setiap nia' tau bicara lino pasti napolong. Napantamaki tentang bicara agama, bicara akhirat. Setiap assipammempoanga ri almarhum ini, punna nia' tau bicara lino pasti napolongi caritanna. Langsung a'bicara tentang masalahna ri nikanaya akhirat. Itu pelajaran yang bisa saya dapat dari beliau. Dan ini pelajaran jarang didapat dari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kulle nipa'jari contoh, yang baik-baik kita ikuti kebiasaan-kebiasaan dari almarhum. Insya Allah almarhum ini diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ammotereka sumpaeng kalimat la ilaha illallah. Manna tong biasa anjo kibaca la ilaha illallah, mingka sikkiritta anre nannarrusu' antama' ri atinta, battu a'jalatta, susah tonji nisa'rang anjo kalimat la ilaha illallah. Jadi zikir itu sampai di hati, bukan hanya lisan, lidah, mulut yang berzikir, tapi atinta assikkiri tongi mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa anjo battuanna la ilaha illallah? Apa battuanna? Tena karaeng passangalinna Karaeng Allah Ta'ala, tidak ada Tuhan selain Allah. Berarti kalau kita baca ini kalimat, semua kecintaan terhadap dunia, cinta kepada pangkat jabatan, cinta kepada rumah besar, cinta kepada uang banyak, cinta kepada gelang yang sampai di siku, kipassulu' ngaseng anjo ri atinta. Cinta kepada keluarga, kipassuluki ri atinta. Yang ada dalam hatita hanya Allah, Allah, Allah. Insya Allah saat datang ajal, akkulle tongki ammaca zikkiri la ilaha illallah. Ka nia' ja contoh, mungkin kule'baji kurampe ri dallekanta ngaseng. Nia' contoh. Nia' se're anne Pak Desa, Pak Kiai, ammake jangang-jangang, punya burung beo. Cara'di a'bicara antu sumpaeng burung beoka. Setiap hari nabaca, "La ilaha illallah." Itu kebiasaannya. Nia' tau malo, "Assalamualaikum, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Kamma anjo kebiasaanna. Setiap hari banyak membaca kalimat la ilaha illallah. Itu burung beonya Pak Kiai. Suatu ketika, Pak Kiai pergi ke masjid sholat berjamaah. Dia lupa kasih masuk di sangkarnya ini burung. Apa yang terjadi? Burungnya Pak Kiai digigit kucing. Maksudnya burung peliharaannya. Teaki salah pahangi. Apa kajerang mate anne sumpaeng jangang-janganga? Apakah nabaca kalimat la ilaha illallah sesuai kebiasaanna? Tena. Nakana, "Eh, eh, eh, eh." Apa nakana uu, padahal kebiasaanna la ilaha illallah? Karena ini burung ketika membaca kalimat la ilaha illallah hanya sampai di mulut, ndak sampai di hati. Makanya ketika mau mati, tena naissengi nasa'rang kalimat la ilaha illallah. Punna kipantamaki ratinta antu sumpaeng sikkirika, sanna' sikali nikmatnya kirasa. Nikmat kita rasa, nyaman sikali kirasa, anne tallasaka punna kulle nipantama ratinta anjo zikkiri kalimat la ilaha illallah. Tette siapa inni ka? Wih. Tena jako kana lammari, aku kananya tette siapa? Tette 9.30. Akkulle inja kapang nilanjut? Baik. Na punna assulu'mo nyawana antu sumpaeng se'rea rupa tau, iamintu tu nikana mate. Jadi matemi taua, Babinsa, punna assisalamo anjo roh siagang batangkalia. Matemi taua arenna. Tau matea biasa tassungke matanna kammanne. Ngapa natassungke matanna? Napinawangi nyawana anjo suluka. Sesuai ri hadisi'na Nabia, Pak Haji, "Innar ruha idza qubida tabi'ahul basar." Sesungguhnya roh itu keluar, pandangan mata mengikutinya. Makanya ta'bukai kammanne matanna. Ye, akkulle kapang nipamalo rongang. Sambil nipamaloi ero' korong nginung. Gimana, Pak Desa? Baik, kita lanjut. Ero' kuta'nang. Sampai di manami sumpaeng ceramahku? Ya, nakaluppaimi. Ero' nginung. Iya, biasa nia' tau moterang, ternyata jatungi jamaah. Mohon maaf anne ka apa sassangi tena lampu jadi tena sumpaeng kuperhatikangi. Jadi biasa nia' tau moterang ta'bukai kammanne matanna. Tidak boleh kita langsung salah paham, apalagi bisik-bisik kenjo ri ampitta ikatte bai'-bainea. Ta'bukai matanna anjo tau matea, langsung bisik-bisik. "Weh, cinikko, cinikko. Tassungke matanna. Tassungke matanna. Memang anjo rattunna empur lino, tau jai dosana." Tassungke matanna karena mengikuti rohnya yang keluar. Punna tassungke matanna, kitongko kibacakan, "Allahummaghfirli walahu." O Karaengku Allata'ala, popporangi dosaku siagang dosanna nisumpaeng tau moterang. Akkulle tongi injo nibaca, "Bismillahi wa ala millati Rasulillah." Nibaca. Jari punna tongko matanna, le'baki anjo, apa nije'ne'mi. Jari punna nije'neki antu tau matea, a'nia' maki', "Nawaitu ghusla lihadal mayyiti lillahi ta'ala." Punna bura'ne, punna baine, apa, "Nawaitu ghusla lihadihil mayyitati lillahi ta'ala." Nije'ne'mi. Jari punna niparata anjo je'neka mulai ri ulunna, sa'genna ri bangkenna, nibacami anjo sumpaeng pappala' doanga, "Ghufranaka ya Allah, Rabbuna wa ilaikal masir." Pintallung nibaca. Punna le'baki nije'ne' antu sumpaeng tau matea, niroko'mi, nampa nisambayangi. Punna parallu, usahakan banyak orang yang sholati. Kenapa? Karena assambayang tau matea, Bapak Ibu, sanna' sikali lompona pahalana. Lompo antu pahalana. "Man syahidal janazata hatta yusalli alaiha falahu qiratun." Nakana Na'bia, "Inai-nainamo ke'naneng assassikangi antu sumpaeng jenazaya, kemudian nasambayangi, anggappai pahala 1 kirat. Wa man syahida hatta yudfan," kemudian inai-nainamo ansaksikangi nampa sampai di pemakaman, di perkuburan, "falahu qiratani," anggappai pahala 2 kirat. Akkuta'nangi sahabatka, "Apa anjo nikana 1 kirat, 2 kirat, ya Rasulullah?" Nakanamo Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kamitsli jabalil Uhud," seperti gunung Uhud. Mungkin ikatte tau toaku biasaya atau le'baka anta'le ri Butta Makkah, kesseng injo Bukit Uhud, Gunung Uhud. La'buna injo 47 kilometer la'buna. Punna tinggina 1050 kilometer. Saking lompona anjo Jabal Uhud. Nakana Na'bia kammanjo battala'na pahalana punna sambayang tau mate taua. Jari usahakan assambayang tau mate. Punna parallu, ganna' sibilangngang assambayangi. Nasaba' nakana Na'bia, "Inai-nai tau moterang nisambayangi sibilangngang tau, nampa antu sumpaeng sibilangngang tau, napappadoangangi supaya nipopporangi dosa-dosana antu tau moteranga, tena niparessai ero' kuburu'." Makanya, Pak Dewan, usahakan jai tau sambayang. Itu sambayang anjo. Punna parallu sibilangngang tau assambayang. Ri hadisi maraenga 40 assambayangi, anne 40 tena tuppa'rua mange ri Karaeng Allata'ala, tena niparessai ero' kuburu' antu tau matea. Punna antu sambayanga, tena tuppa'rua ri Allata'ala. Kamma-kammanna jai tongi tuppa'rua ri Karaeng Allata'ala, Pak Haji, Pak Desa. Kamma-kammanna sipagang masyarakaka, iyapa nakana pa'ruaki ri Karaeng Allata'ala punna anynyombai patung, anynyombai kuburu', anynyomba poko'-poko' lompo. Nakana pa'rua. Padahal banyak hal-hal yang biasa dilaksanakan tena nasadari akkulle pa'rua mange ri Karaeng Allata'ala. Contona Bapa Ibu, anta'leki ri pasaraka. Riolo injo biasa nia' kucini', biasa nia' tau mempo. Pore pakeanna, ammakeang ustaz. Punna nia' tau malo injo langsung nabesu' limanna. Kira-kira injo ri wattu kamma-kammayanne? Le'baki nipakammaka? Biasa antu nabesu' limanna, nacini' limanna. Punna kucini' kanne pa limanta, anu, tena baji'-baji' tallasatta. Pale' limaya nacini'. Coba kisungke aseki pa limanta. Pa limanta. Huruf apa anjoreng ri pa limanta? Huruf apa, Ustaz? A atau K? Ah, karuang rupa jantu. Punna tea K, M. Apa katte, Pak Desa? A. Punna tea K, M. M. Punna M, miskin. Punna K, kaya. Itu menurut LSI, LSI, Lembaga Sanro Indonesia. Jari kammaya anne takkulle nipatappa, takkulle nipatappa. Sege-sege nia' masalahna, larinya ke dukung, larinya ke paranormal, tukang ramal, teaki pakammai. Bura'nenna akkuttu akkareso, akkuttu boya doe' misalnya. Mange lapor ri dukunga, "Pak Dukung, bantu kanne." "Ngapaki, Bu?" "Anne kuciniki bura'nengku anne, apa, bosan sekali anciniki tallasa'na." "Apa saba'na?" "Akkuttu boya doe', seng ianjo najama-jamai tinro bari'basa' ambau tinro murusu' jangang. Injo najama-jamai. Tekamma caranna supaya akkulle rajing a'boya doe' bura'nengku?" Apa nakana duka? "Oh, gampangji. Punna kipapparekang kopi, anjo tai poccitta kipanaungang tu sumpaeng ri kopia." Ini memang passala-sala tau punna kammanne. Annassami TBC antu bura'-bura'nenta punna kipainungi tai pocci. Tambah takkulle kareso punna kammanjo. Tapi insya Allah ri kamponta anne tenamo tau pakamma. Tenamo percaya kammaya. Insya Allah. Jadi, antu sumpaeng tau matea usahakan banyak orang yang solati. Bainea kulle tongi sambayang tau mate. Nasaba' ri wattunna ammoterang Sa'ad bin Abi Waqqas, anjo bainenna Na'bia termasuk Aisyah amminang tongi sambayang tau mate. Amminangi sambayang tau mate. Jari tenaja nasusa. Pertama, ammaca maki niat, "Usalli ala hadal mayyiti arba'a takbiratin fardan kifayah lillahi ta'ala." Tea maki baca anjo la'buna. Akkulle tonji nibaca, "Usalli ala hadal mayyiti fardan lillahi ta'ala." Assami. Itu pun akkulle tonji punna niatta ilalang ati. Nasaba' antu sumpaeng tu macaya usalli amminawang ri Imam Syafi'i. Nasaba' nakana Imam Syafi'i, niat yang dilafazkan, yang diucapkan lewat lidah, lewat lisan, akan memperkuat niat yang ada dalam hati. Makanya biasa taua ammaca usolli. Mingka punna tau minawang ri mazhab Imam Ahmad bin Hambal, tena nammaca usolli. Nakana karena innamal a'malu binniyat. Tempatnya apa, amal perbuatan itu adalah hati. Jadi yang penting hati sudah berniat, la sambayang mangaribi kan, assami. Jadi terserah tererokki pake. Tererokki pake. Kemudian le'baki anjo, attakabbere' maki. Jadi yang penting niakki la sambayang tau mate anne. Niakki ri kamponna taua. Le'baki sambayang barajama, tiba-tiba nia' tau namate ero' nisambayangi. Linguki. Apa anne tau matea bura'ne anne ka, baineka? Kiciniki posisina antu sumpaeng imanga. Punna posisina antu imanga sejajarki ri ulunna antu tau matea, berarti bura'ne antu tau matea. Tapi kalau sejajar dengan perutnya, dengan dadanya, berarti baine anjo tau matea. Jari tena kikuta'nangi, "Bura'ne yareka bainenna tau moterang?" Langsung maki cini' posisina imanga. Cini' posisina. Lampa takabbere' maki, Allahu Akbar. Ammaca maki surah Al-Fatihah. Akkulle tongi ammaca doa iftitah. Doa iftitah jai tongi macam-macamnya, jai tongi rupa-rupanna. Akkulleki ammaca anjo, "A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim." Sa. Akkulle tongki ammaca anjo, "Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi." Nia' tong dasarnya. Akkulle tonji ammaca, "Allahumma ba'id baini wa baina," dan seterusnya. Ada juga dasarnya. Akkulle tongki ammaca anjo, "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Nia' ngaseng dasarna. Tea maki angkanaya anjo lammai hadisi'na, anjo kuatki hadisi'na. Sedangkan ulama ahli hadis saja mengamalkan hadis dhaif, hadis lemah, apalagi katte anne. Ulama ahli hadis, ratusan ribu hadis nahafal, mengamalkan hadis dhaif. Apalagi kita ini, kadang nampai 10 hadis, 20 hadis. Seakan-akan lebih hebat sumpaeng daripada ulama-ulama hadis. Akkulle tonji tena nimaca sumpaeng doa iftitah, tapi langsung surah Al-Fatihah. Yang jelas, di takbir pertama, ammacaki surah Al-Fatihah. Ikatte ba'benea ri boko, kihapalji Al-Fatihah ka? Alhamdulillah. Assingkammaji. Punna Fatihah, tena nahapal, ke alhamdulillah nahapal. Assingkammaji. Al-Fatihah siagang alhamdu. Nasaba' nakana anjo Na'bia, "La sholata liman lam yaqra'u bi Fatihatil Kitab." Tidak ada salat bagi yang tidak baca surah Al-Fatihah. Ini menurut mayoritas ulama mazhab. Tapi nia' tonjo ulama mazhab, termasuk Imam Abu Hanifah, mazhab paling toaya, kan paling toa anjo Imam Abu Hanifah. Nampa mange ri Imam Malik, nampa mange ri Imam Syafi'i, nampa mange ri Ahmad bin Hambal. Anne Imam Abu Hanifah apa nakana? Manna tammacaki surah Al-Fatihah, assaji. Punna nikanai tena kuhapalaki surah Al-Fatihah, tapi nia' aya' Kurangang la'bi naisseng atau lebih mudah dari Al-Fatihah, maka itu saja yang dibaca. Dengan dasar dalam Al-Quran, "Faqra'u ma tayassara minal Quran." Bacalah yang mudah bagimu dari Al-Quran. Ini pendapat Imam Abu Hanifah. Tapi katte anne, yang mayoritas ikut dengan mazhab Imam Syafi'i, Ahmad bin Hambal, anrinni ri Indonesia, tetap ammacaki surah Al-Fatihah. Kira-kira tekamma punna nia' anrinni ri Desa Datara? Langsung kisuro jari imang, tena nammaca Fatihah. Apa nakana jama'aya? "Tau panra' juga. Tena kusuro imang anjo, tau panra'. Tena nammaca Fatihah." Jadi itu takbir pertama, kibacami surah Al-Fatihah. Takbir kedua, Allahu Akbar, ammacamaki salawat, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad." Akkulle sampai di situ, akkulle tongi nisambung intu, "Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim." Sampai "fil alamina innaka Hamidum Majid." Eroki ammaca Sayyidina, nia' dasarna. Eroki tammaca Sayyidina, nia' tong dasarna. Apa saba'na? Dasarna tau tenaya nammaca Sayyidina, Na'bita tau tea nipuji-puji. Kamma anjo sumpaeng Nasrania yareka Yahudia. Tea nipuji-puji Na'bita. Kemudian dasarna yang menggunakan Sayyidina, nakana Na'bia, "Ana sayyidu wulida Adama yaumal qiyamah." Saya ini adalah sayyid, penghulu anak cucu Adam pada hari kiamat. Jadi Nabi saja mengatakan sayyid. Jadi sebagai pappakala'biri anjo mange ri Na'bia, masa langsung nikana, "Allahumma salli ala Muhammad"? Kira-kira tekamma punna nipersilahkangi Pak Desa? Yareka Pak Imam Desa? Langsung nikana, "Yang akan membawakan sambutan pada malam ini adalah Sapiuddin Gau." Kira-kira bajiki langngere' yareka tena? Tena nasupangki langngere' punna kamma. Iya. Tapi nisa'bu injo yang akan membawakan sambutan pada malam ini, yaitu tatoata, Bapak Kepala Imam Desa Datara, dalam hal ini Bapak Haji Sapiuddin Gau. Itu baru dikatakan tau sopang. Mingka punna nikana ya, yang membawakan sambutan Sapiuddin Gau. Apa nakana tau? Tau tena Pancasilana juga. Protokol. Ini secara logika kan sumpaeng nisampaikanmi secara dalil nakli, jadi secara akli dan secara akhlak nipake. Supaya tasungki nikanaya pemahaman. Kemudian yang ketiga, takbir yang ketiga, Allahu Akbar. Ammaca maki, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu." Makanya punna nia' anjo tau moterang ri Facebook, paling baji'na anjo nibaca tongi anjo, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Jadi manna tau mingka sambayang tau mate taua, nia' tau moterang anjo ri Facebook kicini', kikomentari, "Allahummaghfir lahu warhamhu." Anggappaki pahala lompo. Paling bodona Allahummaghfir lahu. Punna bura'ne ammoterang, se're bura'ne ammoterang, Allahummaghfir lahu. Rua bura'ne ammoterang, kisambayangi, Allahummaghfir lahuma. Tallu bura'ne ammoterang, yareka la'bi ri tallua sangnging bura'ne, Allahummaghfir lahum. Punna baine mate, Allahummaghfir laha. Punna jai baine mate kisambayangi anjo, Allahummaghfir lahunna. Itu damir dalam bahasa Arab, kata ganti arenna. Punna campuruki nia' bura'ne nia' baine, nataba gempa bumi, tsunami, jai tau mate, pake saja bentuk laki-laki. Allahummaghfir lahum, karena laki-laki itu pemimpin bagi wanita. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Allahummaghfir lahum. Mangka biasa kan punna sambayang tau mateki, kabiasanta, tasse'reki tau kisambayangi, bura'neka, yareka baineka. Jadi punna bura'ne kibacami Allahummaghfir lahu, punna baine Allahummaghfir laha. Jadi mungkin ikatte baine ri boko kiasseng ngasemmi. Punna bura'ne Allahummaghfir lahu, punna baine Allahummaghfir laha. Punna bonceng, bencong. Tetap Allahummaghfir lahu karena bura'ne. Tidak mungkin Allahummaghfir lahe atau lahu. Tetap Allahummaghfir lahu. Kemudian takbir keempat, Allahu Akbar. Ammaca maki Allahumma la tahrimna ajrahu dan seterusnya. Sebagian ulama mazhab Syafi'i, punna tena kihapalaki anne sumpaeng Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu, kibacami anjo, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Nampa bari sallang maki, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pappala' doang maki nampa niangka' antu sumpaeng tau matea. Niangka', nipanai' ri bulekanga. Biasa tong nipanai' ri ambulanska. Manna tau tekamma jaina otona pa'kua, punna matemo taua, ammake mobil ambulans. Tale'bakkapa nakke cini' anjo pa'desa tau jai otona, sanging mobil mewah otona sumpaeng. Matei, nakana keluargana, "Eh, teako panaiki joro ri ambulanska. Pajoro'mi ri otona Alphard. Cidong baji'-baji' ri ampi'na sopirka." Anre kamma-kamma, pasti ammake mobil ambulans. Na punna angngantarakki jenasa mange ri kuburuka anjo, takkullea jai caritanta, apalagi bicara tentang lino, kipakajai sikkiritta mange ri Allata'ala. La ilaha illallahul afi ba'da qudratihi, la ilaha illallahul baqi ba'da fana'i khalqihi, la ilaha illallahu kullu syai'in halikun illa wajha, lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Punna tena kihapalki, iami anjo kipakajai, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sampai di kuburan. Kemudian, punna mangeki angngantara anjo tau mate, tapi punna anrinni ri kamponga, biasa tenaja na nia' kamma ri kotayaji. Biasa anjo kucini' anjo pantara'na ri dallekang ngasengi, nampa anjo lompoa kalenna ri dallekang. Angngerang bulu, ero' aseng napolo-polo injo punna nia' langhalangi arunganna. Minggirko, lesangko, ero' aseng napolo-poloi. Punna nia' tau angngalle jalang di depan, ero' angngalle a'rungang, satu dua kendaraan, satu dua motor saja. Anjo kan rata-rata ri dallekang ngaseng, ri kotaya lampa, ero' aseng narappasa anjo tanorang silalonna ri dallekang. Kasiang itu orang meninggal, apa nakana tau nciniki? Keluarga preman kapang mate anne. Sanging tau banna pantara'na. Anggappai areng kodi anjo sumpaeng tau matea. Pantara'na anjo dallekang ngaseng, anjo tau mate niantaraka ri boko. Padahal punna tau niantara, kan ri dallekangi biasa punna tau niantara. Neka ri dallekang ngasengki pantara'na, anjo tau matea ri boko dudu, berarti pantara niantara ri tau mate. Kemudian punna antamaki anjo ri kuburanga, punna baji' anjo kionjo, sunnahna kipasalai sandalatta. Mingka punna jai katinting, apalagi katinting la'ba batang, jai reppe' kaca, tetapki assandala, panraki tu bangkenta. Ya, le'baki injo nia' sahaba' nacini' Na'bia, antama' ri kuburanga ammake sandala. Napakkanai, "Hei, passuluki sandala'nu. Celakako punna ammake sandala'ko antama' ri kuburanga." Pammate larrona Na'bia. Tapi ri hadisi maraenga, nakana Imam Syafi'i, bahwa orang yang berada di kubur itu mendengar suara sendal orang yang berada di atas kubur. Jari, iami napa'jari dasar, akkulle tonji punna assandalaki antama' ri kuburuka. Tapi nakana Imam Syafi'i, afdalnya, la'bi baji'na, punna kipasalai sumpaeng sandalatta, punna tena jalang manraki sumpaeng, punna jappaki antama' ri kuburuka. Punna tena jalang lammanraki. Kipakemi antu sumpaeng, apa? Punna nia' lammanraki, make sandalaki. Mingka punna jai lammanraki, assandalaki antama' ri kuburuka. Kamma tommi antu ammempoa ri tompo'na kuburuka, kan biasa inja kajariang, sengaja ammempo appacimpa' kaluru' rate ri tompo'na kuburuka. Haf, haf. Pore nangngalle posisi bua'-bua' bangkeng rate ri kuburuka. Bua'-bua' bangkeng, pore tena bua' bangkeng accengke tumpang keke rate ri kuburuka. Haram duduk di atas kuburan. Haram duduk di atas kuburan. Dalam hadis sahih diceritakan bahwa ammempoa ri tompo'na pepeka, sa'genna nakanrei pakeanta siagang bukkulenta, khairul lahu. Nakana Na'bia, la'bi bajikangangi min ayyajalisa ala qabarin, daripada ammempoa sumpaeng ri tompo'na kuburuka. Makanya teaki ammempo ri tompo'na kuburuka, wala tajlisu alaiha, ri hadis maraenga. Jangan kau duduk di atas kuburan, jangan kalian duduk di atas kuburan. Marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabarain. Ini mesti jangan. Iya, insya Allah kita tambah lagi sedikit. Marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabarain. Rasul masuk di perkuburan, di kela-kelanya ammalo. Kemudian apa nakana Na'bia? "Innahuma la yu'adzibani." Kedua penghuni kubur ini disiksa, diazab. Akkuta'nangi sahabatka, "Angngapa nakkulle nisessa ya Rasulullah? Memang akkuttui sambayang." Rajing sambayang nakana Na'bia. Akkuttui puasa, tena kallana bulang-bulang Ramadan. Gigiliki, rajing assidakka, terus kenapa disiksa? Fa amma hada, kubur yang satu ini penghuninya disiksa. Apa dosanna? La yastanzihu minal baul, nakana Na'bia anne ke'nanga rattunna pore lino, biasa ta'memmenteng tena na'bissa. Kira-kira punna ta'memmenteng nadatte-datteji. Ka tena natangkasa antu sumpaeng punna kidatte-datteja. Nakana ka tena je'ne', ammakeki tissu. Tena tissu ammakeki raung-raung kayu, yang pun teaki anjo raung-raung katalaka. Tena raung-raung kayu, ammakeki batu, batu kulle tonji, asal teaki peppeki ulunna. Ah, teaki makkalli katte bainea, urusanna anne bapak-bapak. Tekamma asa sumpaeng je'ne' sambayanta punna tena kilanynying. Musti kitangkasi baji'-bajiki anjo. Kitangkasi baji'-baji'. Jaina tau pore sambayanna, tapi nisessa ero' kuburu' karena persoalan air kencing. Tena natangka sumpaeng punna a'bissai. Kemudian ganna' ruana nakana Na'bia, kuburan yang satu ini penghuninya disiksa, apa dosana? Bin namimah. Biasa palette-lette carita supaya besereki paranna rupa tau. Nisessa ero' kuburu'. Kemudian punna Punna battumo mange ri lubang kuburuka, nia' antu nikana liang lahat. Anjo liang lahat memang tampa'na sumpaeng jenazahya, lahat namanya. Jadi beda liang kubur dengan liang lahat. Punna liang lahat anjo tampa'na sumpaeng, apa, anjo jenazahya. Jadi hadapkan ke arah Ka'bah, nipasala passikko'na. Ambil segenggam pasir atau tanah, kemudian letakkan di bawah pipinya. Jadi rawanganna pilisi'na, teai bawana antu sumpaeng jenazahya niassakki butta setengah sikopang. Ngapa nakamma bateta? Nianu, nipassicocoki. Ngapa nipassicocoki? Antu sumpaeng tau matea, le'ba'mo nije'ne' baji'-baji'. Sudah suci, kenapa dikasih kotor-kotor lagi, nipantamai butta setengah sikopang bawana? Rawanganna pilisi'na, apa bacaannya? "Bismillahi wa ala millati Rasulillah." Akkulle tongi injo nibaca, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Rawanganna pilisi'na. Tapi nattopong dapa' angkanai dalam kitab Al-Azkar Imam Nawawi, anne bacaanga sumpaeng, kan niaki ri Al-Quran Surat Toha ayat 55. Le'ba'pi nitimbuni antu sumpaeng tau matea, lampa nitaburi butta ri tompo'na kuburu'na, nibacai, "Minha khalaqnakum." Bacaan yang kedua, "Wa fiha nu'idukum." Bacaan yang ketiga, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Ianjo nibaca. Na 40 langkah perginya orang yang mengantar jenazah, atahu malakani aswadani asrakani yuqalu ahaduhuma al-Munkar wal akharu an-Nakir. Nakana Nabia, nia' antu rua malaeka' battu, berparas hitam kebiru-biruan, suaranya menggelegar bagai guntur. Yang satu disebut Mungkar, yang satu disebut Nakir. Battu ri katte kuta'nang, "Wa fil qabri idza qila lahu man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka?" Tallu pakkuta'nanna sumpaeng malaeka' Mungkar Nakir. "Inai karaennu? Apa agamanu? Inai na'binu?" Teami katte anjawabki, amala' bajitta mami, sambayanta mami, kabajikanta mami ri paranta rupatau, itu yang bisa menyelamatkan nanti di alam kubur. Makanya punna erokki sumpaeng salama' ri passessana kuburuka, anggappa nikmat kubur, minimal anne ruaya hubungan nibajiki. Hubunganta mange ri Karaeng Allata'ala, jagai sambayang lima wattuta. Kamma-kammanna anne, jai tau mengaku Islam tapi kuttu sikali sambayang. Manna allo Juma' nasala' mae ri masigika. Nakana seppe' balana, "Weh, Juma'ki anne maki ri masigika?" Nakana, "Sattunaki nakke." Apa tania tau Juma' ri allona Sattua songkeng. Tujuang utamata attallasa' ri tompo'na anne linoa apa? "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Untuk anynyomba, assu'ju' mange ri Allata'ala, itu tujuang utama kita hidup di dunia. Maka jadikan sujud, jadikan sholat itu sebagai inti waktu, bukan sisa waktu. Jangan dibalik, kamma-kammanne sipagang ummaka. Punna urusan lino, inti waktu. Punna sambayang, napare' sisa wattuji. Sampepi. Abbangi ri masigika nipaengki ri bura'nenna. "Maeki ro assambayang ri masigika, amma'na. Maeki ro sambayang, bammi ri masigika." Nakana, "Iklampi." Sementara baji' kanjo pellenna. Nakana, "Iklampi." Jadi manna tikamma sibuttaki perhatikang injo sumpaeng sambayanta. Ganna' ruana hubunganta mange ri paranta rupatau. Siapa tahu selama anne nia' seppe' ballatta atau kasaribatta anjo agamata tena kisiagang bicara, biasa punna sibuntuluki tena kita'muri tapi sangnging sammuka lokong jaki kammanne. Akamma-kammanne kipammariming kammaya. Tena guna-gunana. Jangan sampai gara-gara ia anne nakkulleki nidampulu irawang ri kuburuka. Manna pun hebaki sambayanta. Nah, yang terakhir sekali anne tatoaku almarhum Bapak Haji Lahamuddin, walaupun kita kenal sebagai orang baik, almarhum ini tidak lepas dari yang namanya salah. Kullu bani Adam khatta'un, tunggal-tunggala ana' cucunna Adam nia' antu katassalanna. Siapa tahu jamaah yang hadir selama mengenal beliau, akrab dengan beliau, ada di antara jamaah ini le'baki tersinggung, tersakiti hatita, nasaba' kana-kananna, ucapannya, sikapnya, bahkan perilakunya. Mohon saya mewakili keluarga yang ditinggalkan ini supaya ikhlas kipammopporangi katassalanna. Kira-kira ero' jaki ampopporangi? Ngapa natuju ja taku anjawab? Ero'ki ampopporangi yareka tena? Yareka kusuroki mile. Ero'ki ampopporangi anne bangngia, yareka almarhum sinampe' tette' se're battu appala' ri katte. Baik, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kamma minne kapang kurapi' kuranteng ri dallekanta ngaseng. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Saya manusia biasa, pasti dan pasti punya kesalahan, punya kekurangan. Sering saya bicarakan, bahasakan banyak bicara, banyak salah. Tawekki pammopporanga, dan saya akhiri dengan ucapan, "Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kua, doa. Baik, mari kita awali dengan mengirimkan suratul Fatihah kepada orang tua kami, orang tua kita semua, guru kita semua, yaitu Bapak almarhum Haji Lahamuddin bin Ma'ga. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhi almarhum Bapak Haji Lahamuddin bin Maga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rabbana, terimalah segala kebaikannya almarhum Bapak Haji Lahamuddin bin Maga. Lipat gandakan pahalanya. Ampunilah dosa-dosanya, dosa besar, dosa kecil, yang terang-terangan maupun sembunyi-sembunyi, yang pernah dilakukan selama tallasa'na, kipuppurang ngaseki Karaeng. Angkat semua kesalahan-kesalahannya, kipa'jari kuburu'na tamang-tamang sorga, raudatun min riyadil jannah, siagang kipakabellai kuburu'na battu ri lubang-lubanna nerakata Karaeng. Ya Allah, ya Rabb, lapangkan kuburnya, luaskan kuburnya, terangi kuburnya. Mudahkan segala urusannya di alam kubur. Dan kami semua yang hadir pada malam ini, kipamatea Karaeng dalam keadaan husnul khatimah. Wafatkan kami semua dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan berbuat kebaikan, dalam keadaan membaca ayat-ayat Al-Quran. Kipamate ngasenga Karaeng dalam keadaan sementara assu'juki mange ri Katte Karaeng. Wafatkan kami semua, ya Allah, dalam keadaan bisa berzikir kepada-Mu, dalam keadaan mengucapkan kalimat, "La ilaha illallah." Sama-sama kimbacai. "La ilaha illallah." Sikali papoeng, "La ilaha illallah." Allahummaghfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Itulah tadi ceramah agama yang disampaikan oleh Ustadz Dr. Suhardi Diari. Mudah-mudahan bisa menjadi pelajaran bagi kita semua dan ilmu yang disampaikan dapat bermanfaat untuk kehidupan kita, baik di dunia maupun di akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saya kira cukup hari ini, malam ini kita tutup dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Kami tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.